Thank you very much, Honorable Minister. Let me go to my in-laws. I have an urgent call from them. All right. Bros, may God just make my hand catch on. Where you dey go? Off your engine. Officers. How far now? Where una dey go? Find am small thing, make we comot. Find am small thing. Officer, you know, make dem drink water. Oh, me find me small thing. It's very hard to stay under the sun and be working, eh? Let me just find you guys. Find am small thing, make we dey go. Find am small thing, make we dey go. Oh, come on, come down, come down. Oh, you think say you fit bribe officer of the law? Ah, no. Ah, for what now? The best vigilante in this community. I'm just showing appreciation, eh? Appreciation. Well See, done. My guy, no answer them. You know somebody don make small money. Na somebody go dey catch the buga, say you fry hair, cause spray anyhow. In fact, where una dey go? Where una carry this small boy dey go? You sure say they no even kidnap this boy as I dey talk to you like this? Eh? Officer, No, no, it's not kidnap possible. wetin? Okay. We no go even fit kidnap fowl, talk less of to kidnap human being. Dem no kidnap me. Dem be my senior brother. Eh? He's right. His father is the father that fathered my father. Like, Oh. He's my nephew. He's your nephew? Yes. Na my brother, my papa, my papa. Officer, na true you dey talk o. But anytime e no dey near una, e go dey insult una. E say e go feed una until una die. Like, I no go fit talk. E even dey say all those igbo, igbo, igbo. Na e take make us. So you are drug dealer. Igbo. Hold on, officer, hold that one. See, officer, no, no. Na small pikin, na small pikin. You no go, hey, you never reach, you never reach that level. Wait, wait, wait. Wait. My friend, ah! If I cut your neck, if I, Officer, if I cut Wetin happen? I just see all those kidnapper for road. Dem don carry me go where I no know. But our God pass there. Thank God o. Wait o, why are they after us? Because me, I don't know. You find me, huh? Na I dey tell myself anytime I see them. See, see, Peter, we have to be careful. Anywhere we go, anywhere we visit, anything we do, because e get why. Mom don cook. Mom don cook. Mom go to. I don chop, we go chop your own. I still don't understand how a small boy can outsmart you two big heads. I can't understand that. You are lucky I'm in a good mood today. Otherwise, I wouldn't have gone to bail you out from that place. Now listen. You see, that drive is gaining more value. Yeah, more value. The minister has offered to give 10 million naira to whoever lays hand on that device. Are you hearing me? Boss, are you sure of what you're saying? Tell me that you are not joking. Have I ever joked before? Or do I look like a joker to you now? Oh, not at all. Boss, you have to confide in us. Whatever it takes, I will make sure I get that drive. Even if it takes my life, I'll get it. You better do. You better do. Boss, you see, you have to count on us right now. At this point, we must get that drive. That's the spirit. That's the spirit. Not just drinking and smoking and womanizing. Is that all you have come to do? Nothing. Be serious. Let's get this deal done. We got this, boss. We got this. All I need to hear is that you have the device in your hand. Yes, boss. Then I can smile with you guys. Yes, boss. We will not disappoint you. That's all. Oh boy. This man, eh, na God sent. Ordinary for us to see this small chicken device, we don turn big man. Right. How you check am? Cross. Cross, my problem with you be say you no get sense. So you just dey here dey reason ordinary chicken drive, you don turn big man. You don ask yourself how you wan take get the drive, how you wan take collect am, how you wan take collect this drive from this small boy. That one no be issue. This na small boy now. We go just find am, find am small thing. He go carry this device give us. And na for you, that no be issue. How you reason am? You see, for once in your life, eh? You don make sense. For once. Na for you. Know, from that money now, if you bring out money, give. Hey. You get sense. You get sense. We go do am. But the problem is say, you sure say the boy go accept the money? Na another problem. That is another issue. Wait, you don see who dey put sugar for him mouth? He reject am, say the thing too sweet. Na for you. Everybody need money. Just find a small thing. I go carry this. As you dey now, they dash you money, you go reject am. I no go reject. Na for you. Cross, cross. Na for you. Cross, e don make sense. E don make sense. Chai. No, we go go with this. Eh? We go just try. I just hope. I hope say you go collect o. Why? Why no go collect? See this life. Eh? Sometimes everything no be by gragra. Sometimes you apply Akonuche. Because say you don apply Akonuche today. You think say you don become motivational speaker. Mugu. Oga. Honey, sweetie. You know, every time I look myself, I dey see myself as the luckiest man in the whole world to have a sweet babe like you. What is it? Eh? What is it? Who was that woman I saw you with earlier? Is she your wife? You see, na the problem wey I dey get with you be this. This is the problem I always have with you. Okay, if they wan describe you now, they go describe you as a woman. That same woman, they go now come use am take describe that thing wey call herself my wife. Is it right? No, is it proper? It's not possible. No dey downgrade yourself. I don't like it. How can somebody see you now, see that woman, go dey compare the two of you? Are you both comparable? It's not possible. Eh. Nobody can dare compare us. Oh. Because I am more beautiful, taller than her. Even my skin even glow more than hers. Na the front we wan talk, or the back? Not to even talk of the headquarters. You know, I've been in both capitals, so I know as e too be. Baby, stop, joor. You see why I love you? I know. You're such a sweet talker. I know, I know. Not talk that one. Finish that sentence. I'm not just a sweet talker. I am also a sweet doer. Ah, yes, so you know now. Baby. You see why I love you. Mwah. No dey clean am, no dey clean am. I like it. Eh. Mwah. Eh, na pomade. I will use it to rub. Hey, tomorrow morning, Okay. I'll come over and take you out on a treat. Whoa! Oh yes. Oh yes. Oh yes. But when we come back, babe, when we come back, I no wan joke. I am digging deep. How? Digging deep. Baby, just that? Eh, now. Of course. Okay. My love, we are digging deeper. Oh, even deeper. Deeper. I love it deeper. Until we get to the capital of Jerusalem. Ah! My baby. I love you. I know. I know. I know. I know. I know. Hey. You know, you have used my brains to make akamu. Baby. Honestly, if they open this head now, nothing dey inside. Baby, but I'm all yours. I know, I know. Oh, look at me now. Fry me chop. I don't mind. Baby. Baby. I like boneless meat. Baby. I know, I like it. I like it. Come, come, come. Peter, what do you have in that bag and where are you heading to? It's just a bag. We dey go our friend. I mean, we are. Which we are. Na Papa give us this cloth. Say make we give the cleaner. Make help am iron am. Yes. Ah, that's good though. So finally he has decided to send you boys on errand. Yes, so instead of doing it himself. Yeah, I will have to do fast before he notice that we are still here. Okay, don't stay long o. Okay. Hey. My boys are really changing now. At least they can go on errand for their father now. This is good news. Where are those? No, wait there. Ah, what is it? Where are your children? Where are your children? My children or our children? Hey, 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 I beg, I beg, I am not in that mood. Your children! Because I know wetin I fit born, no be me born those things. You dey hear me? Where are your children? Point of correction, our children. Anyway, they took your clothes to dry cleaner. Which dry cleaner? No, when I give the contract to help me carry clothes go dry cleaner. Ah, but they said you gave them your clothes to take to dry cleaner now. Me? Me? Me that was in the bathroom, taking my bath. I bath finish. I say, okay, make I enter house, wear my cloth, begin go work. Cloth say make I hold am. And I know say na those devils, na dem go fit play that kind mischief on me. Wait, I don't understand. You mean your clothes are not there? I mean the one you iron to wear to work. They are there. They are there. I no see anything do. Na im make me just come back come dey shout. E be like say you are even worse than them. As your head big so, people go expect say at least this kind big head, big brain go dey inside. Fufu. Foam! Na im dey inside your head. How I go give them clothes? The clothes wey you see for their hand, e dirty? How am I supposed to know? Eh? The clothes were inside bag now. Clothes wey I by myself wash, iron, prepare down, say I go carry go work today. Na you dey say dem carry go dry cleaner. God, God, shey you go forgive me when I finally kill person? Eh? Because the way e dey me now, I don dey near that bus stop. Yes. Shebi dem go come back come meet me for here, abi? Shey dem go come back here come meet me? I dey talk to you, dey read wetin you no know, wetin you no know. Come close that thing. You want to fight me? Don't allow the wrath of God to come upon you. Touch not my anointed. No, and do my prophet no harm. Make you no go collect another person slap. No need. Dey. Dem go come meet me. Na dry cleaner dem go since. Make dem come now, eh? Make this man just wash all these things together. Aha. Una don come back? Yes, sir. Oh, thank you, my dear. Thank you. Your mama say una help me carry my cloth go dry cleaner. Yes. Ah, una for tell me now. The singlet dey wey I wan go give am since. So abeg carry, just go give am this one. Tell am make e do everything together. Go bring am, make we dey comot. Go carry am. Which one be that o? Take cloth go give dry cleaner, na im be problem again. Go bring something. As you know you so, go carry am. Like say you no know your mate again. Wetin dey to carry back? No mind now, I'm on there. No be this. Where my cloth? Where my cloth? If you run, if you run. Where una keep am? Where una keep am? Talk. Why is this man not here now? Let me call him. is he not picking my calls? Or could it be, could he still be taking his shower at this hour? Is this the outing he promised me? So I should just dress up like this and let it not be what I'm thinking of. Could it be that the stupid wife sees this phone? No problem. I'll be here. You will come and meet me. Babe, understand now, please. Eh? I said I'm sorry. See, it's not what you think. I'm sorry. It's not what I think. It's not what I think. What is it then? Always doing promise and fail. See, I meant every word when I said I was coming to take you out, but something came up, and that was why I couldn't show up. That's what you always say. Every time something must come up. Something must come up. And you see, I am gradually getting used to you. And let me tell you something. Very soon, very, very soon, very, very soon, read my lips, very soon, I'll not have anything to do with you again. No, no, see, no, no talk like that. I'm not forgiving you and you're sitting down. Is it when I get old, kneeling down, that you know that I'm sorry? I said I'm sorry. Eh? I wasn't lying when I said I'll come to take you out. But you see those devils in my house who call themselves my children. I don't know how they take manage know say I was planning to go out. In fact, let's just not discuss those children, I beg. Let's forget them. I'm sorry. It's because I like you. I know. It's because I like you. That's why I'm still listening and looking at your face. I know. If not, I would have just thrown you out of my lodge. I know. I know. You can do it. You can do it, but you not do it. Sorry. Sorry. See, what I'm telling you now is, you promised to take me out on a treat. I was on my own. I did not beg you. You took my mind to that place. So you must fulfill that promise. It's not a problem. See, it's all this thing. Every time you want to do any small thing, you will loud it. Every time you want to do one small thing, you will loud it. The devil will now go and hear and now go and put problem. Sometimes some of these things, don't be saying it. Yes, now there are no things you say in public. You understand? That's what they mean when they say the walls have ears. Some of these things are better said inside. Eh, now. Okay. So let's go inside. Let's go inside. Let's go. Let's go. You are doing as if you don't like what is going to happen inside. Peter! Peter! Hurry up now! What are you doing inside? Mama, I want to see you. Want to. Eh. No other money in my bag. Okay. Go to that chemist, eh? Tell him to give you malaria medicine. And you should put sleeping pills too. Okay. For your brother, oh? Okay. Hurry up. Don't play. Okay. Eh? Be fast. No play for road, oh. Okay, ma. Paul. Sorry, oh. You'll be fine. Oh, Nnam. I can buy malaria. Malaria medicine? How many dose? Two. Yeah, give me sleeping pills too. Sleeping pills? No worry now. Yeah. Yeah, take am. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. Who are you people? We are your Your son's friends. So. My son's friends? Yes. Which of my son? The smaller one. The smaller one. Yes, the smaller one. I hope there's no problem. No, not at all, man. No, no problem. You see, he's our friend. We just want to see him and talk with him. Talk to him. Are you sure? Yes, ma'am. We are very sure. Okay. He's not around. And I don't think he will be back anytime soon. Okay, who will I tell him that come looking for him? No problem. We'll come some other time. Hmm? We'll come back. Come back. Hey, stop. Come. Listen, eh? Listen. We no be enemies. We be your friend. Eh? You get something wey belong to us. So wetin we need you to do is to cooperate with us. If you cooperate with us, I will give you 200,000. You understand? How I wan take trust you? Hope no be whine you dey whine me so. Listen to me, Peter. I no dey whine you. Eh? I dey very serious. Just cooperate with us. Oya, shift my pass. Hmm? Adjust my pass. Okay. Thank you. Hey! My husband, do you know you're very wicked? Look at how you're seated comfortably, playing game, while your son is on the run. You no get kid? No, find koboko now. You for go find koboko, flog me, make I go stay for under the sun because my son is on the run. You no go happy say I no know the people wey dey pursue. I even suppose join them, pursue am. You never see run. Oh, run? You go run tire. You see this thing you're doing? God will judge you. E no better? No, e no better say na God judge me? You don see your file? No, make I give you expo. Na Satan, devil, na him dem give your file to, to judge you. Ah, your own don red. You go hear we? You're heartless. Oh. I pray for... See am, see am, see am, see am. See am. Peter. See am. Hey, thank God they didn't catch you. Who go believe say na this thing wey be like soldier ant, na him dey disturb the full community? Eh? You. You. Continue. No, continue. Shebi I dey talk now, I resemble who no get sense. Continue. I go dey here when they go write your story, newspaper, front page. See, if you like, call my son all sort of names. I like him. I love my son. Nna, I love you. Oh? Mama, I wan go inside house go rest. Go and rest. I'm coming to give you something to eat, you hear? Okay. Because I know you've exhausted the one you ate before. You no go find one award join am, na only food you go give am. Pikin go commit, you dey tell am say, "Eh, go and rest, go and rest. I'll find food give you." I know say I dey waste my time. Let me go do something wey dey important. Leave this, leave na, see pretenders. See, like mother, like son. God will judge you. God will judge you. I don already give you your report, so These same children are the ones that will take care of you when you're very much older. Don't worry. Abeg, if na this ones, make dem no take care of me o. Don't worry. Oh, yeah, when you're old. Oh, this one, if he sell me. Peter. Nna. Little boy, how are you? Do you remember this? Do you remember that day that we were running and we hit each other? That was the day this stuff fell from you and we exchanged it. You have my device. Why? I have your envelope. Peter. We are not your enemies. You see, you have something that belongs to us. There is a device in this envelope. So what you need to do is just give us the device. Okay. You take anything you want. You go your way, we go our way. Just give us the device. Use my clothes dey clean your hand. Fucking forgon. Why you carry my book come out? See that. Na for inside your bag I see am. Wetin be that? Na for inside your bag I see am. Na suppose ask wetin be this? Where you take see am? You no dey hear? I say I saw your bag, I see am. Me and that na twelve. Abeg, throw the twelve, joor. No, I no go throw am. I go show am papa. Papa fit know wetin this thing mean. Why you go show Baba this twelve? Because he fit know wetin e mean. This thing no be toy. Make I even put am for my pocket. Why go throw that thing? I know wetin that thing mean. Na twelve. I no know why you take enter my bag. Continue wetin you do. If you no face your front, you go collect o. I'll give. See your hand. Face wetin you dey do. Wetin happen?